La Kawasaki ZH2 es una naked salvaje con supercargador. Sí, escuchaste bien. Su motor de 998 centímetros cúbicos con compresor entrega 200 caballos de fuerza y un torque que empuja como un misil. No es solo potencia bruta. Trae control de tracción, modos de manejo, quick shifter, launch control y control de freno motor. Todo controlado desde una pantalla TFT con conectividad. Su diseño es futurista, agresivo y con presencia. Nada suena como una ZH2 cuando el compresor entra en acción. Es la naked más extrema de Kawasaki. Tecnología, fuerza y locura. Todo en una sola moto.